Уажәшьҭа ҩышықәсеи бжаки ҵуеит абызшәатә центр «Аӡыхь» қәҿиарала Аҟәа аус ауеижьҭеи. Уаҟа ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа ддырҵоит аметодика ҿыцқәа рыла. Абызшәа агәыбылра адыркра, досу ишҟа азнеишьа ҷыда аԥшаара уҳәа зылшо, ззанааҭ иазҟазоу, бзиа избо аспециалистцәа ацентр аҟны аус руеит. Ас еиԥш иҟоу ацентр аадыртит Гагра ақалақь аҟынгьы. Ари ахҭыс Гаграа даараӡа иазыԥшын. Хымз инарзынаԥшуа, Аҟәа иаҳҭаауан Гагратәи арҵаҩцәа, аметодика ҿыцқәа рыла ахәыҷқәа аԥсшәа зладдырҵаша иҭырҵаауан, рҽазыҟарҵон, уигьы акырӡа аџьабаа адырбалеит. Уи иҿыцу аметодикақәа рыла аԥсшәа рҵара ус уахьалацәажәо имариоуп уҳәаргьы ҟалоит, аха аҩныҵҟала уи аус збаз еилыркааит уи ҭакԥхықәрала ишазнеитәу. Иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп дара рыгәаӷьра азыҳәан, избанзар 12-ҩык реиҳаны арҵаҩцәа ахьҳадаҳкылаз апрактика иахысырц, хҩык роуп иаанхаз, урҭ зегь раҵкьыс аусура зҭахыз, зхы аус адулара иазхиаз уаан. Ари апроект еиҿыркаарц рҭахижьҭеи шықәсык ҵуан. Иагьалыршахеит амобилтә еимадара «Аҟәафон» абзоурала, дара роуп спонсорцәас иамоу. Ацентр аҿы ауадақәа реиҿкаара, еиуеиԥшым атехникатә мыругақәа рыла аиқәыршәара уҳәа «Аҟәафон» ахахьы иагеит. Раԥхьаӡа инаргыланы сара ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп абри апроект еиҿызкааз. Иара убас ҳамҭа хәыҷқәакгьы шәанасшьар сҭахуп. Иҭабуп даараӡа. Ҭабуп. Ҳара ишаҳдыруа еиԥш, ҩышықәса раԥхьа Аҟәа иаартын ахәыҷтәы бызшәатә центр. Убри, ҳәарада, ақәҿиарақәа амоуп. Убри аҟнытә ҳара агәра ганы ҳаҟоуп Гагра иаартыз аԥсуа бызшәатә центр ақәҿиарақәа шаиоуа. Ҳара агәахәара ду ҳанаҭоит абри ахәыҷқәа аԥсшәа дырҵаразы, ҳбызшәа рдырразы ацхыраара рыҭара алшара ахьҳамоу. Ахәыҷтәы бызшәатә центр «Аӡыхь» аартра иара убас адгылара арҭеит Гагра араион ахадара. Ацентр аҭыԥ ааннакылеит апансионат «Нарҭ» аҟны. Уи аԥшәма ахыбра хәыда-ԥсада ириҭеит. Гагра араион ахадара даара иҳадгылеит. Иахьа абри аҭыԥ ԥшӡа аҟны ахәыҷқәа аԥсшәа иахьырҵаша агәыԥқәа ааҳартуеит. Ара ҳаздызкылаз аԥшәма Сичинава Дмитри Рушби-иԥа азин ҳаиҭеит хәыда-ԥсада абри ахыбраҟны ахәыҷқәа ҳадаҳкылаларц, иҭабуп идуӡӡан ҳәа иаҳҳәоит убри азыҳәан. Убри адагьы ацхыраара дуӡӡа ҟаиҵеит ахәыҷқәа ирҵаша, иҟарҵаша азыҳәан, амаҭәа хоума иҳагыз зегьы иҳацхрааит убри иҳадаҳгаларц азы. Гагра араион ахадара ҳахьӡала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит ари еиԥш аусмҩаԥгатә еиҿызкааз. Даҽазныкгьы иазгәасҭар сҭахуп ҳара ҳадгылара еснагь ишшәымоу. Гәахәара дууп Аԥсны аҳәынҭқарра ахы аҵыхәа еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа знапы алаку ауаа, абизнесуаа ҳҳәар ауеит, ари азҵаара иахьавымсуа азҿлымҳара ахьарҭо. Убри иаҩызоуп иахьа ҳахьыҟоу ахыбрагьы. Аиҳабы Дмитри Рушьби-иԥа Саҷанаа ҳара ҳазлагаз аус, ҳара адгылара заҳҭаз аус, иаргьы адгылара ахьеиҭаз. Абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа рынагӡараҿы иадгылоу ауаа рацәахар, ҳбызшәагьы еиҳа аҿиара аиуеит ҳәа сгәы иаанагоит, иҭабуп. Ас еиԥш ацентр Гагра иаадыртит ҳәа анлаҳаз, хәыҷы дызманы иааиз дыруаӡәкуп Есма Гәычуаԥҳа. Избанзар, аӡбахә саҳахьан, иаразнакла исҭаххеит сара сыхәҷы уи ацентр аҿы аҵара иҵарц. Избанзар, аԥсуа бызшәа азыҳәан сара сгәы хыҭ-хыҭуеит, сыхәҷы идырыр сҭахуп саб ибызшәа, сан лыбызшәа, абиԥара ҳабызшәа, аԥсшәа дмырӡыр сҭахуп. Убри азыҳәан сыхәҷы инапы кны дсыман арахь дазгеит, избанзар, агәра згоит абра дыҟазар аҵара иҵаларц, аԥсуа бызшәа иаҳа игәникылоит ҳәа. Ацентр аартра иалахәыз зегьы ирыман алшара ахәыҷқәа рҵаратә процесс ахьымҩаԥысло ауадақәа рбарц. Лаура Каԥшьԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.